ubw'umuryango wawe, shinganyisha ubugingo bw'abavandimwe, shinganyisha ubw'abaturanyi. Imana itugirire neza, Imana iturengere. Nyamara abanyarwanda muze tugire ute, muze dusenga Imana, kubera ko umugore muri kugenda mubibona, ndetse ibyorezo bigiye kwiyongera cyane, ubwicanyi bugiye kugwira mu bantu. Ariko uyu mudayimoni nyamara mwari mukwiriye kuza tukaba maso, tugasenga iki, tugasengera abantu, kubera ko nabo ntabwo ari bo, nabo bamaze kwatakwa n'abadayimoni. Ntibagira ute, ntibabimenya. Ahubwo muze tugire ute, muze dusenge. Ndakwinginga kugira ngo igihugu uri muri Amerika, uri muranyumva, urabizi ibintu ntibimeze neza iwawe mu rugo, ariko ndakwinginze, senga iki, senga Imana, tukamahuri, winginga iki, winginga Imana. Uri mu bihugu bitandukanye, uri muranyumva, ca bugufi wege